Господа! Този поздрав е специално направен от Алико Чикалашника. За жена му Радка и неговите деца, за Стефка, Иринка, Данчо и Пенка, за най-добрия от град Шивачево и за баща му оригинално Данчо Джамбаза. Top Music Production. Итало леско семейство от град Шевачево, поздрав керава медадеске. О Данчо, о Джамбази, кај си леско, одио најмошно, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мусте, и симан будбари фамилија капа барафтумен. Вали гърми на бизнеса, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, бикнела Шивачево и Северна България. И най-красивите деца. Вали гърми на Ликочи, пак му върви, ефтино купува, ефтино продава, пикнела Шивачево и Северна България. О, Алико Чикалашник те шунен со вакерел на шипераве на ме даде Данчо. Па аме си ням думо думе сте иле скоро внуко. Ота о Данчо, доле си баре легендарија, таро баро Шивачево бизнесмени. О, баре думу како баре вилеско. Вали гърми на и Северна България. Те шуне, о Данчо, Джамбаза, о патрони, о тарикати, о Зорао, о Барвало, Леле, о Баро, а Гале, о Саврете, Джанен ми фамилија, наши пераве на мен. Душман, душман, те шунен, душман, душман, те парјовен, душман, душман, те шунен, намаро, душман, леле, парирала. Всичко ми е кеш, нямаме на лизинге, Алико Чи наш интересен бари фамилија, и Симан Ромален, наши перавен на мен. Top Music Production.